chaddantaparittaṃ. Vadissa me nandiparāmasanto kāsāvamaddakkhidhajaṃ isīnaṃ dukkhena buddhasudapādisaññā arahaddhajo sabbi avajjarūpo sallena viddho bhayatito pi santo kāsāvamaddamhi manaṃ na dussayi. Sace imaṃ nāgavarena saccaṃ mā maṃ vane bālamigā aghañjunti.